Pas ta' cocok, cuman jhâ' kalè majâr èpabâli ta' èbâghi, bi' ko' pokona sèkor, bi' ko' èkabâlâ ka tokang sèkor, ta' èro palorosa, bâbâna èro satèya bâ' kattasan, dâ'enna' garis, sè bân bâbâ dâ'enna' kattas, ma' lè ta' padâ kan bâ'na bâk towa, tang kolè' kan ta' padâ cocok, polana bâk celleng, dhâddhi bi' ko' èkabâlâ, bân lè ma' cocok, bi' ko' èkabâlâ. Sè akopa' kakè sè èkoca' rèya. Mon tang kalompo' è bun lao', jhâ' enjâ' dâ' sè dâ' iyâ. Ngaghellâ'. Tèngghu mon tang kalompo', tèngghu, tèngghu. Aramè akoca'an celleng, nyangghu salpa akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca'an celleng makè tellasan ta' asalèn dâ' rèng tao, rè. Pa' tellasan, pagghun koca'na jhuko'. Èngghi bâ' audu' tapènè aèng mèra, kèra-kèra èbâlik celleng polè dâ' iyâ. Ayo. Cè' mon rèng binè' kodhung, marè èangghuy bâri'. Ka' kanto bâri', pas ghellâ' kanto polè. Tandhâ èangghuy mon bârnana padâ. Èngghi napa èngghi? Enjâ' tellasan bâdâ sè ta' abhâjâng ka masjid gara-gara rukuna padâ bhândhing rèng jârâjâna. Lah, orang dulu itu sè penting asadhâka, mon masalah dhing dhibi' ta' èpèkkèr, hadirin. Nèka rèng lambâ', salèkoran lambâ', nyambelli ajâm, kan? Èaterraghi kon kèyaè, èaterraghi ka tatangghâ. Mangkèn, alhamdulillah, salèkoran pagghun nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Ka kèyaè ta' ater, lo ater kon kèyaè. Apa kon kèyaè nyambelli bâllu' èko? Makè nyambelliyâ sato sapa ca'na kèyaè. Sè penting kaulâ bân sampèyan asadhâka ka kèyaè sebagai bentuk penghormatan polana kèyaè ampon ajâgâ bân molang pottra kaulâ bân ajunan. Lambâ' nèka ka kèyaè ater, marè kèyaè, tatangghâ èater, Lè'. Mangkèn, ambu. Ka jârâjâ ta' ater, Lè'. Jârâ ko' ka jârâjâ. Arapa? Pasa'an bâri' ater ta' èbâles, kowe. Èporobâ jhuko'. Tapè nèka è Bhângkalan, Bu. È Bhângkalan. Mon è Somalang cèpon sara'an, Bu. Mandhâr bi' Allah èsapora'a. Amin. Mandhâr bi' Allah èpasaèya. Pon, sè partama sè kodhu ajhârraghi ka na'-kana', i. Sè nomer duwâ', a, amal. Amal nèka bâdâ duwâ', bâdâ amal sè berhubungan kalabân Allah, Nabi menyebut sholat. Atau hubungan yang kedua namanya antar manusia, Nabi menyebut sedekah. Kenapa Rasul kok menyebutkan ibadah sholat, padahal sè èwâjibbhâghi nèka bânnè coma sholat, hadirin? Pasa wajib, haji wajib. Karena ibadah sè nya'-bânnya' ka Allah ka'dinto bhungkana bâdâ è bhâjâng. Bahkan ca'èpon ulama, rukun Islam yang lima itu ada di sholat. Rukun Islam lèma', sèttong syahadat, duwâ' sholat, tello' zakat, empa' pasa, lèma' haji. Ma' lèma' nèka ca'èpon ulama bâdâ è bhâjâng. Mangkana, "As-shalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sholat itu adalah tiang dari agama. Barang siapa yang mendirikan sholat, maka dia mendirikan semua agama. Pasèra orèng sè ta' abhâjâng, faqad hadamaddin, dia sudah merobohkan dan menghancurkan agama. Sè partama, syahadat. Bâdâ napa tadâ' è sholat nèka? Bâdâ. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bâdâ syahadat è sholat, bâdâ. Sè nomer duwâ', sholat, syahadat, sholat. Sholat è sholat bâdâ. Iyâ, iyâ, jhâ' la sholat tadi ka sholat. Atau sholat yang bimakna du'a. Sholat nèka bâdâ duwâ'. Ada sholat yang bimakna menyembah, ada sholat sè amakna du'a. Du'a è dâlem bhâjâng bâdâ. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Sè nomer tello', zakat. Bâdâ zakat nèka è dâlem bhâjâng. Karena zakat ka'dinto dâri tazkiyah, bersè. Orèng mon abhâjâng bersè napa ta' bersè? Mon ta' bersè, ta' ollè abhâjâng. Hadirin, kodhu bersè dâri hadas kènè', dâri hadas rajâ. Sè nomer empa', pasa. Kaulâ atanya, è dâlem bhâjâng pasa bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Mangkana mon abhâjâng nyocop permen, ta' sah bhâjângnga. Kenapa? Sholat itu harus puasa. Yang nomor lima, haji. Ma ma'nal haji? Haji nèka al-qasdu, asajjhâ. Bhâjâng bâdâ sajjhâna napa bhunten? Orèng mon abhâjâng ta' aniyat, essa napa ta' essa? Mala okorna bhâjâng bâdâ neng niyat nèka. Mangkana bi' sètan sè èganggu kaadâ' rèng abhâjâng nèka niyat, jâ. Mangkana pas muncul was-was, kan? Usolli, usolli, usolli fardhon, fardhu dhuhri. Niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. Bi' sètan nèkoto'. Kassa, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Usolli boleh. Usolli. Usolli. Allah. Allahu Akbar. Dan sètan, nah. Kassa, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. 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 Allah. Allahu adzan aja bânnè takbir, Bu. Mon sampè' pètto ngalè 14 arokat ghemmet bân jâng-bâjâng ta' essa nèka, hadirin. Anapa? Tadâ' ulama sè ngollèyaghi lanjhâng lebbi dâri pètto ngalè. Mangkana niyat nèka bi' sètan kaulâ bân ajunan sè èpaghemmet kaadâ'. Molaè dâri jeddhing, hadirin. Èamba bi' sètan sè anyama Walhan. Èteppa'è Walhan è jeddhing nèka molaè dâri wudu karo kèng cantèng wargi ka'èng. Nawai. Nawai. Asyhadu an la ilaha illallah. Nawai. Nawai. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi. Coba karo Ramadan sè èbâca. Pasèra? Walhan. Èkennengnga jeddhing. Mangkana sampèyan mon tengnga malem ka jeddhing, Bu, pas bâdâ bâ'-kalèmbâ', dhuli tanya'aghi, "Walhan, yâ? Ngako, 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 kowa." Pola teppa' ka mattowana ghâdhuk bân cantèng lè cèthagghâ. Lah, ini Walhan entar ka langghâr ka bâbâjângan. Sètan sè nomer duwâ' ngambâ' nyamana Khonzab. Terros nèka, "Ya Husom, Husom, Husom." Maka ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat. Mon andi' panyakèt was-was, cara nambhâ'ânna ghâmpang. Jhâ' tè-ngatè. Mon sajân tè-ngatè, sajân was-was. Was-was nèka cem-macem, bâdâ was-was najis. Kalowar dâri jeddhing, enga' sèng tambessè maso', bâcco polè. Kalowar, enga' sèng najis, bâcco polè. Apa ghemmet aèng mon bâdâ iyâ. Bâdâ was-was nèka, biyasana akèla. Marè akèla enga' sèng metto kemmè èkèlaè polè. Enga' sèng metto èkèlaè polè, capo' sèkèng. Mon ta' korpas. Wah, iko. Lah, makanya kata ulama, cara mengobati waswas al-ihtiyat, tarkul ihtiyat lil waswasah. Orèng sè andi' panyakèt waswas ka'dinto jhâ' tè-ngatè. Pala marè abâcco sampèyan kalowar, makè parasaan enga' sèng alettèsan. La kalowar buktina jhâ' ghi' bâli'i polè. Èngghi, marè akèla pas enga' sèng metto, mon ta' kèng ngatèla' sèng alto' dinah la jhâ' ghi' bâli'i. Kecuali kèng èkatèla'è sè alonca' kemmèna, mon kèng ta' èkatèla'è dinah pon enga' sèng rassana. Nèka mon ètorot bahaya, hadirin. Jhân was-was. Tadâ' bâ'na takbir nèka, kodhu labân ca'èpon ulama. Bi' atè kodhu labân. Allahu Akbar. Ta' sah, Bu. Tolong jhâ' ta' sah. Yâ, jhâ' sambit bân. Jhâ' ngoca' bân atè, mon bân colo' bhâtal kèya mangkè sambhâjâng. La torot, hadirin. Allahu Akbar. Mangkè enga' sèng ta' sah. La mangkat pon dinah sah ta' sah, apa ca'na Allah. Apa ca'na panè bâli'i polè sah, Dhi'. Jhâ' bâdâ lo' ètemmo jhâ' sah mangkè bâli'i polè. Èngghi. Ta' osa pon, la mangkat. Allahu Akbar, mangkat pon, essa ta' essa, apa ca'na Pangèran. Ta' osa bâli'i polè, dhu mon bâli'i polè, ta' marè, Bu. Mangkana sè was-was, hadirin, pasèra saos andi' panyakèt was-was, ghân mangkèn ambu jhâ' tè-ngatè sampèyan. Karna tè-ngatèna orèng was-was nèka adhingghâl tè-ngatè. La terros pon. Kan terkadang sanèka niyat nèka. Kaulâ bân ajunan mon RA kan yâ jârèya abhâjâng, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala." Niyat kaulâ abhâjânga fardhu dhuhur empa' raka'at adhep kiblat adaan ama'mum karana Allah Ta'ala. Nga' nèka sè èbâlâi èpalanjhâng, sementara ca'èpon kodhu cokop kalabân lafat Allahu Akbar. Ta' cokop. Allah, pas atè, niyat kaulâ abhâjânga fardhu dhuhur empa' raka'at. Dâ' kodhu iyâ ta' marè sè è dâlem. Lah, makanya kata ulama, pon, abhâreng niyat atè kalabân colo' nèka bâdâ sè hakiki, bâdâ sè orfi. Ta' kodhu ngepres bânnè kapan. Allah, niyat kaulâ akbar lillahi ta'ala. Ta' kodhu sanèka, ta' kodhu abhâreng ca'èpon ulama. Sè penting ketika Allah atè niyat abhâjânga, Allahu Akbar. Makè atè ghi' ta' marè terrossaghi è dâlem atè, ta' ponapa, ta' kodhu abhâreng. Jelas? Nèka parlo èpadâpa'. Karna orèng sè bânnya' dhâddhi was-was nèka. Dhâddhi kodhu abhâreng. Sementara sè ajhâr cè' lanjhângnga. Allah, niyat kaulâ abhâjânga fardhu empa' raka'at. Ta' lem dâpa', hadirin. Arapa sè ajhâr lambâ' lanjhâng ghâllu? Allahu Akbar kodhu pandâ'. Dimma soro ngepres. Dhâddhi tèghâl, Bu, tèghâl. Pokok ghân mangkèn sampèyan kor la Allah, sampèyan lèsan Allah, atè niyat kaulâ abhâjângnga. Nèka cokop pon, makè la ebbâr è lem atè pagghun ghi' ta' marè. Nèka bhâjângnga pagghun essa. Ghun ompama, bâli'i polè. Ta' osa bâli'i polè, mangkat pon. Ngghi? Ta' osa, Pak. Allah, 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 Allah. Ta' osa sanèka, pon. Kok padâ bi' zaman konè, zaman konè lambâ' kan lampu nèka tèngkana èkaè'aghi, ta' ngghi, Bu? Dhâddhi bâdâ kabâ' èkaè'aghi lampu sanèka. Abhâjâng è bâbâna was-was, Allah, Allah. Paè kènèng ta' kaè' kalambhina. Cekka' è attas dung, Allah, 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 dâ' iyâ. Ajâ mon teppa'na apa buru tako', Bu. Orèng mestè kon patakon, apsa apa sè tako' ka orèng. Pon, pokok ghân mangkèn sèra saos andi' panyakèt was-was, ambuwâghi ta' osa bâli'i polè, langsung mangkat. Essa ta' essa bânnè napa ca'èpon kaulâ panjhennengngan, tapè kasokanna Allah Subhanahu. Dhâddhi, enga' sè ta' essa èbâli'i polè. Bânnè bâli'i polè essa, padâ ta' ètemmo. Panabit bârâs nèka sampèyan. Sè pentèng sanèka, sèra saos was-was, pon. Soko nga' sè najjhis, ampon jhâ' ghi' beccowè polè, kecuali kèng paddhâng èlettèsè, paddhâng kalabân tèngal. Marè akemmè akèla, enga' sè kalowar polè, mon ta' kèng paddhâng kalabân tèngal. Ibu ni cangghellâ' pas kodhu corno' dâ' iyâ, enjâ'. Maksodda, paddhâng jhâ' kalowar kotoran polè, baru kèlaè polè. Kèng mon ta' paddhâng, ampon tèngghâl. Jelas, jelas. Nèka cara nambâi was-was. Mon ta' èpasanèka, jhân sara was-was, jhân sara. Kaulâ ghu' mon abhâjâng dhuhur nèka takbir kol 11. Pas jhâng kol tung, Allahu Akbar, dâ' iyâ. Kol 11, Allah, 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 dâ' iyâ. Pokok was-was. Tapè lakar sè biyasa was-was nèka mon ta' santrè bhindhâr ustad, kèyaè, nyaè. Mon rèng tanè, rang-rang was-was rèka. Ongghuwân. Sè bânnya' was-was nèka orèng tè-ngartèna rowa. Arapa? Karna orèng sè ngartè ka sabhâjângnga macem paradduwâ, mangkana bi' sètan èentarè. Mon kaulâ poka' ghuna bân sampèyan, enjâ' ta' was-was. Kapan èentarè bi' sètan? Ta' osa ghudhâ, Kè. Ta' kèra sabhâjângnga, Jeng. Ghulâ bân sampèyan abhâjâng. Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa', yè. Kacang sètan, adâ' remma kok. Ta' èentarè, ta' kalèrowan kabbhi. Sapa mon nyama lampir? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet, amin. Pon, ini pesan Nabi Muhammad. Mangkana, Nabi Muhammad, "Sènga', Mu'ad, ajhâri iman." Sanèka artèna. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka Allah, ibadah. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka manossa. Mangkana sè ka Allah ècontoaghi kalabân bhâjâng bi' Kanjeng Nabi, sè ka manossa kalabân sodâko. Sanèka artèna, ma'lè ka tatangghâ bhâghus. Orèng mon la bisa dhunnya èparèngaghi, tèngka sè laèn sajân bhâghus, Bu. Karna manossa nèka sè biyasa èman nèka dhunnya. Èngghi napa èngghi? Sè biyasana andi' panyakèt cercer, ro. Onèng cercer? Cerrè' du kalè. Onèng, Ka', tandhâna cerrè', Ka'? Mon ajhâlân ta' ngèbâ roko', ngèbâ korè' ketto. Cercer jiyâ. Lah, mon la dhunnya ka orèng ta' èman nèka, insyaallah akhlakka bhâghus, hadirin. Insyaallah akhlakka bhâghus. Mangkana ghulâ man ka'dimman salalu ngabâlâ, torè pasoghi. Kèng mon soghi pamanfaat. Torè pabânnya' dhunnyana, kèng jhâ' andi' panyakèt, yâ jhâ' bâghi kabbhi, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ka'dinto ghi' odi'â lagghu. Kèng mon bâdâ kasempadhân aberri', aberri', sanèka lho. Muharramat, bâdâ jhâtèman, aparèng, maka ta' bânnya' ta' napa. Bâdâ masjid, aparèng. Bâdâ pambangonan masjid, koca' bi' sampèyan. Masjid èbângona, Lè'? Iyâ, Ka'. Ko' kabâ' bârâmpa trek, Ka'? Enjâ' èttong rè-karè è roma ta' èabit. Yâ, lo', lho. Makè nyombhâng kabâ' sèttong, mon sè hadir nèka aberri' tong-ngèdângan, nyaku ta' cokop samasjid. Èngghi napa èngghi? Mellè mobil makè pètto', serrèng ghulâ ngolang. Mellè mobil makè 10, kèng pamanfaat ka tatangghâ, jhâ' kadhibi'i. Kabâlâ, è roma mobil pètto', Kè'. Tako' bâdâ tatangghâ sakè' aparèksa'a ka Sorbhâjâ, ghibâ tang mobil. Daripada kakè nyalter, daripada kakè nyèwa ka Sorbhâjâ 500, ngèbâ ta' andi' bhâi, 450. Dârâ. Mènta bârâmpa, Bu? Mènta gratis. Yâ ngèbâ kathèl rowa. Bensin ongghâ, supir aroko', dâpa' ka Bhângkalan nangghing ngakan, mènta gratis. Ghân ollèna korang nèka la amanfaat ka tatangghâ, ta' èngghi? Sè èkoca' lambâ' nèko bânnè pas èbâghi kabbhi rowa. Tingkatta ghulâ bi' sampèyan bânnè tingkatta Siti Khadijah, hadirin. Bânnè tingkatta Sidina Utsman. Mon kapan tadâ' pas dhing orèng sè èkèco' adinana ngenneng. Kèng ghulâ bân sampèyan mon bâdâ kasempadhân sodako, torè sodako. Madrasah bâdâ pembangunan, nyombang. Tergantung kemampuan sampèyan. Sè mampu semmèn, semmèn. Mampu kabâ', kabâ'. Kabâ' ta' andi', bherrâs, bherrâs. Pèssè, pèssè. Ta' bisa nyombang alako. Ta' bisa sakalè nyombang rèna. Ta' bisa sakalè. Dinah jhâ' ca'-koca'è. Jhâ' kemampuan ta' dhâ-padâ. Sè ta' nyombang sakalè belum tentu cerrè', bisa saja kèng èman. Padâ èko. Jhâ' cerrè' bân èman èko bâlâ padâ. Yâ laèn, mon cerrè' jâjhi, mon èman jâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas lagi. Lah, setelah diajari ilmu tiga ini, iman, amal, amal kepada Allah dan kepada manusia, Nabi terakhir, Sayyidina Mu'adz bin Jabal ongghâ dâ' ka jhârânna, salastarèna. Adâ' ghâllu ko' sè kèya. Arapa, Pak? Ya Allah, haram pora bân sè tètè potè, yo. Ya Allah, pangodâ'aghi raghi ngabinè polè, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Awi, bisa gila dulu, ini jadi kok. Terus. Setengah jam terus. Paling mulia pek-cepek mari. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau ada orang mengaku iman kepada Allah tapi tidak sholat, sampaikan, orang yang hatinya iman tapi tidak sholat, ta' kèra salamet, hadirin. Sebaliknya, orang yang sholat tapi tidak iman kepada Allah, ta' kèra ètarèma bhâjângnga. Duwâ' nèka ta' nèng buwâng, duwâ' ka'dinto pagghun kodhu aghântèng, hadirin. Makanya Rasul menyatakan, "Fa akhbirhum annallaha farada alaihim khamsa shalawatin." Sampaikan Mu'adz bin Jabal bahwa Allah memerintahkan lima sholat. Iman. Sandal sapa sè èghibâ, jâ? Enjâ' tang sandal haram, marè èlang è Mekkasân lambâ'. Yâ, gara-gara dhi, entar-entar pas sandal dhi sè èghibâ. Yâ, yang dhi, yâ, ghulâ mon èlang ta' kèra sè towa, Bung, soalla nè' kènè'. Yâ, ghulâ pon ngemmat ghi' buru rowa. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau iman sudah, kalau amal sudah, yang nomor tiga, fa akhbirhum annallaha farada alaihim shadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Mon atè la iman ka Allah, sè nomer duwâ' bâgi Mu'adz bin Jabal, ibadah dâ' ka Allah. Ini namanya hubungan vertikal. Kalau ke Allah sudah baik, yang nomor tiga sampaikan hubungan horizontal, manusia antar manusia. Yang kaya harus memberikan kepada yang miskin agar kehidupan stabil. Èngghi napa èngghi? Anapa? Kalau yang kaya tidak bersedekah, mon sè soghi ta' aparèng ka sè malarat, maka hidup tidak akan stabil. Sè soghi sajân soghi, sè malarat sajân. Bukankah harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya? Namun hatiku selalu bertanya-tanya banyak, mengapa kehidupan tidak merata? Sè lempo sajân lempo, sè koros sajân kèpa'. Èko. Nèngghu siswa anyar nèng kana'. Nèngghu sakanca'an RA ghi ngene. Allah. Yâ, mor-omor bâru' mangkèn pangajiân ngobbhârraghi api unggun yatim dinna' kana' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèngghâl, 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 ta' napa, Bu. Biyasa jhâ' laghi' kènè'. Bu, neggu' ambu, omor 70 ta' kèra bâr-obârân. Kalau sudah iman, maka kodhu èssè'è kalabân amal. Lah, amal ini ada dua. Yang pertama, hubungan vertikal dâ' Ghustè Allah, solat, pasa, nèka lho. Yang kedua, horizontal, hubungan antar manusia. Apa? Zakat. Apa? Sedekah. Ka'dinto hubungan manossa antar manossa. haqqullah wa haqqul adami. Nèka sè èpakon ajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon tello' nèka èkaandi', manossa nèka samporna, hadirin. Atèna iman, ka Allah ibâdâ, ka tatangghâ bhâghus, manossa nèka bhâkal salamet. Maka kaulâ bân ajunan mangkèn torè ghi'-ghighi'. Mon sè tello' nèka andi' kabbhi kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Bhâjâng. Bhâjâng. Apasa? Sabulân. Sodako. Nah, nè cerrè'. Mon orèng lambâ', hadirin, kaulâ serrèng ngabâlâ, mon orèng lambâ', bâ' lambâ', èngghi napa èngghi? Mon orèng lambâ' nèka enten bâ' lambâ', kalambhi èbâghi ka tatangghâ, nyara-nyara rowa. Mangkèn, enten ta' èbâghi ka tatangghâ mangkèn kalambhi. Makè èbâghiyâ bânnè sè anyar, yâ lè' bâghi ka jârâjâ. Arapa, Bu? Mèyang ko' mon ngangghuy jiyâ, Lè'. Loh, sè aghellâ' mon ka sampèyan mèyang, makè rèng jârâjâ mèyang, Bu. Dhâddhi mon rèng jârâjâ kolèng nyangghu kolèng bârâkah bi' sampèyan. Nyangghu dhibi' mèyang èbâghi ka rèng jârâjâ. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mangkèn nèka kalambhi, ya Allah. Salumarè nèka ta' èangghuy, ghi' mellè polè, bâdâ mantan nyèkot, tellasan sè sibuk kalambhi. Jhâ' tellasan ghi' korang samènggu, saaduwân kalambhi bân tatangghâna ta' marè. Bhender. Tellasan ghi' korang samènggu, kalambhina la ta' èsetrika, la ta' èkastok, la ta' èsabâ' è lumarè. Arapa? Sè èpataowa satèya bâdâ rèng dâteng èangka'aghi. Arèya, Lè', tang kalambhi engko' sè mellè, dâ'-adâ' kan mellè online, bârnana cocok, èngghâ pan dâteng pa ta' cocok, cuman jhâ' karè majâr èpabâli ta' èbâghi, bi' ko' bâkona sèkot, bi' ko' èkabâlâ ka tokang sèkot èro paloro, sè bâbâna èro sèttè bâkatasan, dâ'enna' ghâris, sè bân bâbâ dâ'enna' katas, ma' lè ta' padâ kan bâ'na bâk towa, tang kolè' kan ta' padâ cocok, bulân bâk èlong, dhâddhi bi' ko' èkabâlâ, bân ma' lè pas cocok, bi' ko' èkabâlâ. Sè akopa' kakè sè èkoca'. Mon tang kalompo' è bun lao' jhâ' enjâ' dâ' sè dâ' iyâ. Ngaghellâ'. Tèggu mon tang kalompo' bun, tèggu, tèggu. Aramè akoca'an celleng, nyangghu salpa akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca'an celleng makè tellasan ta' asalèn dâ' rèng tao, rè. Pa' tellasan, pagghun koca'na jhuko'. Èngghi bâ' audu' tapènè aèng mèra, ghir-tènggir èbâlik celleng polè dâ' iyâ. Ayo. Cè' mon rèng binè' kodhung, marè èangghuy bâri'. Ka' kanto bâri', pas ghellâ' kanto polè. Ta' endâ' èangghuy mon bârnana padâ. Èngghi napa èngghi? Enjâ' tellasan bâdâ sè ta' abhâjâng ka masjid gara-gara rukuna padâ bhândhing rèng jârâjâna. Lah, orang dulu itu sè penting asadâka, mon masalah dhing-dhibi' ta' èpèkkèr, hadirin. Nèka rèng lambâ', salèkoran lambâ', nyambelli ajâm, kan? Èaterraghi kon kèyaè, èaterraghi ka tatangghâ. Mangkèn, alhamdulillah, salèkoran pagghun nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Ka kèyaè ta' ater, lo ater kon kèyaè. Apa kon kèyaè nyambelli bâllu' èko? Makè nyambelliyâ satos apa ca'na kèyaè. Sè penting kaulâ bân sampèyan asadâka ka kèyaè. Sebagai bentuk penghormatan, polana kèyaè ampon ajâgâ bân molang pottra kaulâ bân ajunan. Lambâ' nèka ka kèyaè ater, marè kèyaè, tatangghâ èaterrè. Mangkèn, ambu. Ka jârâjâ ta' ater, Lè'. Jârâ ko' ka jârâjâ. Arapa? Pasa'an bâri' ater ta' èbâles, kowe. Èporo bhâjhu ko'. Tapè nèka è Bhângkalan, Bu. È Bhângkalan. Mon è Somalang cèpon sara'an, Bu. Mandhâr bi' Allah èsapora'a. Amin. Mandhâr bi' Allah èpasaèya. Pon, sè partama sè kodhu ajhârraghi kana'-kana', I. Sè nomer duwâ', A. Amal. Amal nèka bâdâ duwâ', bâdâ amal sè berhubungan kalabân Allah. Nabi menyebut salat. Atau hubungan yang kedua namanya antar manusia. Nabi menyebut sedekah. Kenapa Rasul kok menyebutkan ibadah salat, padahal sè èwâjibbhâghi nèka bânnè coma salat, hadirin? Pasa wajib, hajji wajib. Karena ibadah sè nya'-bânnya' ka Allah ka'dinto bhungkana bâdâ è bhâjâng. Bahkan ca'èpon ulama, rukun Islam yang lima itu ada di salat. Rukun Islam lèma', sèttong syahadat, duwâ' salat, tello' zakat, empa' pasa, lèma' hajji. Ma' lèma' nèka ca'èpon ulama bâdâ è bhâjâng. Mangkana, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat itu adalah tiang dari agama. Barang siapa yang mendirikan salat, maka dia mendirikan semua agama. Pasèra orèng sè ta' abhâjâng, faqad hadamaddin, dia sudah merobohkan dan menghancurkan agama. Sè partama, syahadat. Bâdâ napa tadâ' è salat nèka? Bâdâ. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bâdâ syahadat è solat bâdâ. Sè nomer duwâ', solat, syahadat, solat. Solat è solat bâdâ. Iyâ, iyâ, jhâ' la solat tadi ka solat. Atau solat yang bimakna du'a. Solat nèka bâdâ duwâ'. Ada solat yang bimakna menyembah, ada solat sè amakna du'a. Du'a è dâlem bhâjâng bâdâ. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Sè nomer tello', zakat. Bâdâ zakat nèka è dâlem bhâjâng. Karna zakat ka'dinto dâri tazkiyah, bersè. Orèng mon abhâjâng bersè napa ta' bersè? Mon ta' bersè, ta' ollè abhâjâng. Hadirin, kodhu bersè dâri hadas kènè', dâri hadas rajâ. Sè nomer empa', pasa. Kaulâ atanya, è dâlem bhâjâng pasa bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Mangkana mon abhâjâng nyocop permen, ta' sah bhâjângnga. Kenapa? Sholat itu harus puasa. Yang nomor lima, haji. Ma ma'nal haji? Haji nèka al-qasdu, asajjhâ. Bhâjâng bâdâ sajjhâna napa bhunten? Orèng mon abhâjâng ta' aniyat, essa napa ta' essa? Mala okorna bhâjâng bâdâ neng niyat nèka. Mangkana bi' sètan sè èganggu kaadâ' rèng abhâjâng nèka niyatta. Mangkana pas muncul was-was, kan? Usolli, usolli, usolli fardhod dhuhri. Niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. Bi' sètan èkoto'. Ta' sah, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Usolli polè. Usolli. Usolli. Allah. Allahu Akbar. Kan sètan, nah. Ta' sah, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. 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 Allah. Adzan ajâ bânnè atakbir, Bu. Mon sampè' pèttong ngalè, 14 harokat, ghemmet bân jâng-bhâjâng ta' sah nèka, hadirin. Anapa? Tadâ' ulama sè ngollèyaghi lanjhâng lebbi dâri pèttong ngalè. Mangkana niyat nèka bi' sètan kaulâ bân ajunan sè èpaghemmet kaadâ'. Molaè dâri jeddhing, hadirin. Èamba bi' sètan sè anyama Walhan. Èteppa'è Walhan è jeddhing nèka molaè dâri wudu, engghâ rokèng cantèng, kowar ghi' ka'èng. Nawai. Nawai. Asyhadu an la ilaha illallah. Nawai. Nawai. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi. Coba ka Ramadan sè èbâca. Pasèra? Walhan. Èkennengnga è jeddhing. Mangkana sampèyan mon tengnga malem ka jeddhing, bupah bâdâ bâ'-kalèmbâ', dhuli tanya'aghi. "Walhan, yâ? Ngako, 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 kowa." Pola teppa' ka mattowana èghâdhung bân cantèng lè cèthagghâ. Lah, ini Walhan entar ka langghâr ka pabhâjângan. Sètan sè nomer duwâ' ngambâ' nyamana Khonzab. Terros nèka, "Ya Huson, Huson, Huson." Maka ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat. Mon andi' panyakèt was-was, cara nambhâ'ânna ghâmpang. Jhâ' tè-ngatè. Mon sajân tè-ngatè, sajân was-was. Was-was nèka cem-macem, bâdâ was-was najis. Kalowar dâri jeddhing, enga' sèng tambessè maso', bâcco polè. Kalowar, enga' sèng najis, bâcco polè. Apa ghemmet aèng mon bâdâ iyâ. Bâdâ was-was nèka biyasana akèla. Marè akèla enga' sèng metto kemmè èkèlaè polè. Enga' sèng metto èkèlaè polè, capo' sèkèng. Mon ta' korpas. Wah, iko. Lah, makanya kata ulama, cara mengobati was-was al-ihtiyat, tarkul ihtiyat lil waswasah. Orèng sè andi' panyakèt was-was ka'dinto jhâ' tè-ngatè. Pala marè abâcco sampèyan kalowar, makè parasaan enga' sèng alettèsan. La kalowar buktina jhâ' ghi' bâli'i polè. Ghi marè akèla pas enga' sèng metto, mon ta' kèng ngatèla' sèng alto' dinah la jhâ' ghi' bâli'. Kecuali kèng èkatèla'è sè alonca' kemmèna, mon kèng ta' èkatèla'è dinah pon enga' sèng rassana. Nèka mon ètorot bahaya, hadirin. Jhân was-was. Tadâ' bâ'na takbir nèka kodhu labân ca'èpon ulama. Bi' atè kodhu labân. Allahu Akbar. Ta' sah, Bu. Tolong jhâ' ta' sah. Yâ, jhâ' sampèyan bân. Jhâ' ngoca' bân atè, mon bân colo' bhâtal kèya mangkè sambhâjâng. La torot, hadirin. Allahu Akbar. Mangkè enga' sèng ta' sah. La mangkat pon dinah sah ta' sah, pacang Allah. Apa cang al? Pan èbâli'i polè sah, Dik. Jhâ' bâdâ la ètemmo jhâ' sah mangkè èbâli'i polè. Èngghi. Ta' osa pon, la mangkat. Allahu Akbar, mangkat pon, sah ta' sah, apa cang Pangèran. Ta' osa bâli'i polè, dhu mon bâli'i polè, ta' marè, Bu. Mangkana sè was-was, hadirin. Pasèra saos andi' panyakèt was-was, ghân mangkèn ambu jhâ' tè-ngatè sampèyan. Karna tè-ngatèna orèng was-was nèka adhingghâl tè-ngatè. Nah, terros pon. Kan terkadang sanèka niat nèka. Kaulâ bân ajunan mon RA kan jhâ' abhâjâng, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala." Niat kaulâ abhâjângnga fardhu dhuhur empa' raka'at adhep kiblat adaan amakmum karna Allah Ta'ala. Nga' nèka sè èbâli'i èpalanjhâng, sementara cè'pon kodhu cokop kalabân lafad Allahu Akbar. Ta' cokop. Allah, pas atè, niat kaulâ abhâjângnga fardhu dhuhur empa' raka'at. Dhâddhi kodhu iyâ ta' marè sè è dhâlem. Lah, makanya kata ulama, pon, abhâreng niat atè kalabân colo' nèka bâdâ sè hakiki, bâdâ sè orfi. Ta' kodhu ngepres bânnè kapan, "Allah, niat kaulâ akbar lillahi ta'ala." Ta' kodhu sanèka, ta' kodhu abhâreng ca'èpon ulama. Sè penting ketika Allah atè niat abhâjângnga, Allahu Akbar. Makè atè ghi' ta' marè terrossaghi è dhâlem atè, ta' ponapa, ta' kodhu abhâreng. Jelas? Nèka parlo èpadâpa'. Karna orèng sè bânnya' dhâddhi was-was nèka. Dhâddhi kodhu abhâreng. Sementara sè ajhâr cè' lanjhângnga. Allah, niat kaulâ abhâjângnga fardhu empa' raka'at. Ta' lem dâpa', hadirin. Arapa sè ajhâr lambâ' lanjhâng ghâllu, Allahu Akbar kodhu pandâ'. Dimma soro ngepres. Dhâddhi tèghâl, Bu, tèghâl. Pokok ghân mangkèn sampèyan kor la Allah, sampèyan lèsan Allah atè niat kaulâ abhâjângnga. Nèka cokop pon, makè la akbar è dhâlem atè pagghun ghi' ta' marè. Nèka bhâjângnga pagghun essa. Ghun ompama, bâli'i polè. Ta' osa bâli'i polè, mangkat pon. Ngghi? Ta' osa, Pak. Allah, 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 Allah. Ta' osa sanèka pon. Kok padâ bi' zaman konè, zaman konè lambâ' kan lampu nèka tèngkana èkaè'aghi, ta' ngghi, Bu? Dhâddhi bâdâ kabâ' èkaè' lampu sanèka. Abhâjâng è bâbâna was-was, Allah, Allah. Paè kènèng ta' kaè' kalambhina. Cekka' è attas dung, Allah, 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 dâ' iyâ. Ajâ mon teppen apsa apa buru tako', Bu. Orèng mestè kon patakon, apsa apa sè tako' ka orèng. Pon, pokok ghân mangkèn sè rasaos andi' panyakèt was-was, ambuwâghi ta' osa bâli'i polè, langsung mangkat. Essa ta' essa bânnè napa ca'èpon kaulâ panjhennengngan, tapè kasokanna Allah Subhanahu. Dhâddhi, enga' sè ta' essa èbâli'i polè. Bân èbâli'i polè essa. Kan ta' ètemmo. Panabit bârâs nèka sampèyan. Sè pentèng sanèka. Sè rasaos was-was, pon. Soko nga' sè najjhis, ampon jhâ' ghi' bâccoè polè, kecuali kèng paddhâng èlettèsè, paddhâng kalabân tèngal. Marè akemmè akèla, enga' sè kalowar polè, mon ta' kèng paddhâng kalabân tèngal. Ibu nè cangghellâ' pas kodhu corno' dâ' iyâ, enjâ'. Maksoddhâ, paddhâng jhâ' kalowar kotoran polè, baru kèlaè polè. Kèng mon ta' paddhâng, ampon tèngghâl. Jelas, jelas. Nèka cara nambâi was-was. Mon ta' èpasanèka, jhân sara was-was, jhân sara. Kaulâ ghu' mon abhâjângnga dhuhur, nèka takbir kol 11. Pas jengkol tung, Allahu Akbar, dâ' iyâ. Kol 11, Allah, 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 dâ' iyâ. Pokok was-was. Tapè lakar sè biyasa was-was nèka mon ta' santrè bhindhâr ustad, kiyaè, nyaè. Mon rèng tanè, rang-rang was-was rèka. Ongghuwân. Sè bânnya' was-was nèka orèng tè-ngartèna rowa. Arapa? Karna orèng sè ngartè ka sabhâjângnga macem para' duwâ, mangkana bi' sètan èentarè. Mon kaulâ ponga kaulâ bân sampèyan, enjâ' ta' was-was. Kapan èentar bi' sètan? Ta' osa ghudhâ, Kè. Ta' kèra sabhâjângnga, Jeng. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng. Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa', yè. Kacang sètan, adâ' remma kok. Ta' èentarè, ta' kalèrowan kabbhi. Sapa mon nyama lampir? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ salamet, amin. Pon, ini pesan Nabi Muhammad. Mangkana, Nabi Muhammad, "Sènga' Mu'ad, ajhâri iman." Sanèka artèna. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka Allah, ibadah. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka manossa. Mangkana sè ka Allah ècontowaghi kalabân bhâjâng bi' Kanjeng Nabi, sè ka manossa kalabân sodâko. Sanèka artèna, ma'lè ka tatangghâ bhâghus. Orèng mon la bisa dhunnya èparèngaghi, tèngka sè laèn sajân bhâghus, Bu. Karna manossa nèka sè biyasa èman nèka dhunnya. Èngghi napa èngghi? Sè biyasana andi' panyakèt cercer, ro. Onèng cercer? Cerrè' du kalè. Onèng, Ka', tandhâna cerrè', Ka'? Mon ajhâlân ta' ngèbâ roko', ngèbâ korè ketto. Cercer jâ. Lamon la dhunnya ka orèng ta' èman nèka, insyaallah akhlakka bhâghus, hadirin. Insyaallah akhlakka bhâghus. Mangkana ghulâ man ka'dimman salalu ngabâlâ, torè pasoghi. Kèng mon soghi pamanfaat. Torè pabânnya' dhunnyana, kèng jhâ' andi' panyakèt, ya jhâ' bâghi kabbhi, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ka'dinto ghi' odi'â lagghu'. Kèng mon bâdâ kasempadhân aberri', aberri', sanèka lho. Muharramat, bâdâ jhâtèman, aparèng, Mekkah ta' bânnya' ta' napa. Bâdâ masjid, aparèng. Bâdâ pambangonan masjid, koca' bi' sampèyan. Masjid èbângona, Lè'. Iyâ, Ka'. Ko' kabâ' bârâmpa trek, Ka'? Enjâ' èttong rè-karè è roma ta' èabit. Ya, lo', lho. Makè nyombhâng kabâ' sèttong, mon sè hadir nèka aberri' tong-ngèdângan, nyagu ta' cokop samasjid. Èngghi napa èngghi? Mellè mobil makè pètto', serrèng ghulâ ngolang. Mellè mobil makè 10, kèng pamanfaat ka tatangghâ, jhâ' kadhibi'i. Kabâlâ, è roma mobil pètto', Kè'. Tako' bâdâ tatangghâ sakè' aparèksa'a ka Sorbhâjâ, ghibâ tang mobil. Daripada kakè nyalter, daripada kakè nyèwa ka Sorbhâjâ 500, ngibâ ta' andi' bhâi, 450. Dâ', mènta bârâmpa, Bu? Mènta gratis. Yâ ngibâ kathèl rowa. Bensin ongghâ, supir aroko', dâpa' ka Bhângkalan nangghing ngakan, mènta gratis. Ghân ollèna korang nèka la amanfaat ka tatangghâ, ta' èngghi? Sè èkoca' lambâ' nèko bânnè pas èbâghi kabbhi rowa. Tingkatta ghulâ bi' sampèyan bânnè tingkatta Siti Khadijah, hadirin. Bânnè tingkatta Sidina Utsman. Mon kapan tadâ' pas dhing orèng sè èkèco' adinana neng-enneng. Kèng ghulâ bân sampèyan mon bâdâ kasempadhân sodako, torè sodako. Madrasah bâdâ pembangunan, nyombhâng. Tergantung kemampuan sampèyan. Sè mampu semmèn, semmèn. Mampu kabâ', kabâ'. Kabâ' ta' andi', bherrâs, bherrâs. Pèssè, pèssè. Ta' bisa nyombhâng alako. Ta' bisa sakalè nyombhâng rèna. Ta' bisa sakalè. Dinah jhâ' ca'-koca'è. Jhâ' kemampuan ta' dhâ-padâ. Sè ta' nyombhâng sakalè belum tentu cerrè', bisa saja kèng èman. Padâ èko. Jhâ' cerrè' bân èman èko bâlâ padâ. Yâ laèn, mon cerrè' jhâjhi, mon èman jhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas lagi. Lah, setelah diajari ilmu tiga ini, iman, amal, amal kepada Allah dan kepada manusia, Nabi terakhir, Sayyidina Mu'adz bin Jabal ongghâ dâ' ka jhârânna, salastarèna. Arapa, Pak? Ya Allah, haram pora bân satèya potè, ya. Ya Allah, pangodâ'aghi raghi ngabinè polè, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Awi, bisa lagi, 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 kok. Terus. Setengah jam terus. Mulai apik-cepik mari. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau ada orang mengaku iman kepada Allah tapi tidak sholat, sampaikan. Orang yang hatinya iman tapi tidak sholat, ta' kèra salamet, hadirin. Sebaliknya, orang yang sholat tapi tidak iman kepada Allah, ta' kèra ètarèma bhâjângnga. Duwâ' nèka ta' nèng buwâng, duwâ' ka'dinto pagghun kodhu aghântèng, hadirin. Makanya Rasul menyatakan, "Fa akhbirhum annallaha farada alaihim khamsa shalawatin." Sampaikan Mu'adz bin Jabal bahwa Allah memerintahkan lima sholat. Iman. Sandal sapa sè èghibâ? Enjâ' tang sandal haram, marè èlang è Mekkasân, lambâ'. Yâ, gara-gara dhi, entar-entar pas sandal dhi sè èghibâ. Enjâ', yâ, èngghi. Yâ, ghulâ mon èlang ta' kèra sè towa, Bung, soalla nè'-kènè'. Yâ, ghulâ ampon ngemmat ghi' buru rowa. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau iman sudah, kalau amal sudah, yang nomor tiga, fa akhbirhum annallaha farada alaihim shadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Mon atè la iman ka Allah, sè nomer duwâ' bâgi Mu'adz bin Jabal, ibadah dâ' ka Allah. Ini namanya hubungan vertikal. Kalau ke Allah sudah baik, yang nomor tiga sampaikan hubungan horizontal, manusia antar manusia. Yang kaya harus memberikan kepada yang miskin agar kehidupan stabil. Èngghi napa èngghi? Anapa? Kalau yang kaya tidak bersedekah, mon sè soghi ta' aparèng ka sè malarat, maka hidup tidak akan stabil. Sè soghi sajân soghi, sè malarat sajân. Bukankah harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya? Namun hatiku selalu bertanya-tanya banyak, mengapa kehidupan tidak merata? Sè lempo sajân lempo, sè koros sajân kèpa'. Kok. Nèngghu siswa anyar nèng kana'. Nèngghu sakanca'an RA ghi ngene. Allah. Yâ, mor-omor bâru' mangkèn pangajiân ngobbhârraghi api unggun yâ, din, din, akan anu, din, anu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèngghâl, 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 ta' napa, Bu. Biyasa jhâ' lagi kènè'. Ghun ghu ambu omor 70 ta' kèra bâr-obbhârân. Kalau sudah iman, maka kodhu èssè'è kalabân amal. Lah, amal ini ada dua. Yang pertama, hubungan vertikal dâ' Ghustè Allah, solat, pasa, nèka lho. Yang kedua, horizontal, hubungan antar manusia. Apa? Zakat. Apa? Sedekah. Ka'dinto hubungan manossa antar manossa. Haqqullah wa haqqul adami. Nèka sè èpakon ajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon tello' nèka èkaandi', manossa nèka samporna, hadirin. Atèna iman, ka Allah ibâdâ, ka tatangghâ bhâghus, manossa nèka bhâkal salamet. Maka kaulâ bân ajunan mangkèn torè ghi'-ghighi'. Mon sè tello' nèka andi' kabbhi kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Bhâjâng. Bhâjâng. Apasa? Sabulân. Sodako. Nah, ini cerrè'. Mon orèng lambâ', hadirin, kaulâ serrèng ngabâlâ, mon orèng lambâ', bâ' lambâ', èngghi napa èngghi? Mon orèng lambâ' nèka enten bâ' lambâ', kalambhi èbâghi ka tatangghâ, nyara-nyara rowa. Mangkèn, enten ta' èbâghi ka tatangghâ mangkèn kalambhi. Makè èbâghiyâ bânnè sè anyar, yâ lè' bâghi ka jârâjâ. Arapa, Bu'? Mèyang ko' mon ngangghuy jiyâ, lè'. Bâ, sè aghellâ' mon ka sampèyan mèyang, makè rèng jârâjâ mèyang, Bu'. Dhâddhi mon rèng jârâjâ kolèng nyangghu kolèng bârâkay bi' sampèyan. Nyangghu dhibi' mèyang èbâghi ka rèng jârâjâ. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mangkèn nèka kalambhi, ya Allah. Salumari nèka ta' èangghuy, ghi' mellè polè, bâdâ mantan nyèkot, tellasan sè sibuk kalambhi. Jhâ' tellasan ghi' korang samènggu, saaduwân kalambhi bân tatangghâna ta' marè. Bhender. Tellasan ghi' korang samènggu, kalambhina la ta' èsetrika, la ta' èkastok, la ta' èsabâ' è lumari. Arapa? Sè èpataowa satèya bâdâ rèng dâteng èangka'aghi. Arèya lè' tang kalambhi engko' sè mellè, dâ'-adâ' kan mellè online, bârnana cocok, èngghâ pan dâteng pa ta' cocok, coma jhâ' karè majâr èpabâli ta' èbâghi, bi' engko' pagghun sèkot, bi' engko' èkabâlâ ka tokang sèkot èro paloro, sè bâbâna èro sèttè pakattasan dâ' enna' garis, sè bân bâbâ dâ' enna' kattas, ma' lè' ta' padâ kan bârna bâkto, tang kolè' kan ta' padâ cocok, bulân bâkto, dhâddhi bi' engko' èkabâlâ, bân lè' pas cocok, bi' engko' èkabâlâ. Sè akopa' kakè sè èkoca'. Mon tang kalompo' è bun lao' jhâ' enjâ' dâ' sè dâ' iyâ. Ngaghellâ'. Tèngghu mon tang kalompo', tèngghu, tèngghu. Aramè akoca'an celleng, nyangghu salpa akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca'an celleng makè tellasan ta' asalèn dâ' rèng tao, rè. Pa' tellasan, pagghun koca'na jhuko'. Èngghi bâ' audu' tapènè aèng mèra, ghir-ghir èbâlik celleng polè dâ' iyâ. Ayo. Cè' mon rèng binè' kodhung, marè èangghuy bâri'. Ka' kanto bâri', pas ghellâ' kanto polè. Ta' endâ' èangghuy mon bârnana padâ. Èngghi napa èngghi? Enjâ' tellasan bâdâ sè ta' abhâjâng ka masjid gara-gara rukuna padâ bhândhing rèng jârâjâna. Lah, orang dulu itu sè penting asadhâka, mon masalah dhing dhibi' ta' èpèkkèr, hadirin. Nèka rèng lambâ', salèkoran lambâ', nyambelli ajâm, kan? Èaterraghi kon kèyaè, èaterraghi ka tatangghâ. Mangkèn, alhamdulillah, salèkoran pagghun nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Ka kèyaè ta' ater, lo ater kon kèyaè. Apa kon kèyaè nyambelli bâllu' èko? Makè nyambelliyâ sato sapacang kèyaè. Sè penting kaulâ bân sampèyan asadhâka ka kèyaè. Sebagai bentuk penghormatan, polana kèyaè ampon ajâgâ bân molang pottra kaulâ bân ajunan. Lambâ' nèka ka kèyaè ater, marè kèyaè, tatangghâ èater, lè'. Mangkèn, ambu. Ka jârâjâ ta' ater, lè'. Jârâ ko' ka jârâjâ. Arapa? Pasa'an bâri' ater ta' èbâles, kowe. Èporoba jhuko'. Tapè nèka è Bhângkalan, Bu. È Bhângkalan. Mon è Somalang cèpon sara'an, Bu. Mandhâr bi' Allah èsapora'a. Amin. Mandhâr bi' Allah èpasaèya. Pon, sè partama sè kodhu ajhârraghi na'-kana' i. Sè nomer duwâ', a, amal. Amal nèka bâdâ duwâ', bâdâ amal sè berhubungan kalabân Allah, Nabi menyebut sholat. Atau hubungan yang kedua namanya antar manusia, Nabi menyebut sedekah. Kenapa Rasul kok menyebutkan ibadah sholat, padahal sè èwâjibhaghi nèka bânnè coma sholat, hadirin? Pasa wajib, haji wajib. Karena ibadah sè nya'-bânnya' ka Allah ka'dinto bhungkana bâdâ è bhâjâng. Bahkan ca'èpon ulama, rukun Islam yang lima itu ada di sholat. Rukun Islam lèma', sèttong syahadat, duwâ' sholat, tello' zakat, empa' pasa, lèma' haji. Ma' lèma' nèka ca'èpon ulama bâdâ è bhâjâng. Mangkana, "As-shalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sholat itu adalah tiang dari agama. Barang siapa yang mendirikan sholat, maka dia mendirikan semua agama. Pasèra orèng sè ta' abhâjâng, faqad hadamaddin, dia sudah merobohkan dan menghancurkan agama. Sè partama, syahadat. Bâdâ napa tadâ' è sholat nèka? Bâdâ. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bâdâ syahadat è sholat, bâdâ. Sè nomer duwâ', sholat, syahadat, sholat. Sholat è sholat bâdâ. Iyâ, iyâ, jhâ' la sholat tadi ka sholat. Atau sholat yang bimakna du'a. Sholat nèka bâdâ duwâ'. Ada sholat yang bimakna menyembah, ada sholat sè amakna du'a. Du'a è dâlem bhâjâng bâdâ. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Sè nomer tello', zakat. Bâdâ zakat nèka è dâlem bhâjâng. Karena zakat ka'dinto dâri tazkiyah, bersè. Orèng mon abhâjâng bersè napa ta' bersè? Mon ta' bersè, ta' ollè abhâjâng. Hadirin, kodhu bersè dâri hadas kènè', dâri hadas rajâ. Sè nomer empa', pasa. Kaulâ atanya, è dâlem bhâjâng pasa bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Mangkana mon abhâjâng nyocop permen, ta' sah bhâjângnga. Kenapa? Sholat itu harus puasa. Yang nomor lima, haji. Ma ma'nal haji? Haji nèka al-qasdu, asajjhâ. Bhâjâng bâdâ sajjhâna napa bhunten? Orèng mon abhâjâng ta' aniyat, essa napa ta' essa? Mala okorna bhâjâng bâdâ neng niyat nèka. Mangkana bi' sètan sè èganggu kaadâ' rèng abhâjâng nèka niyat, jâ. Mangkana pas muncul was-was, kan? Usolli, usolli, usolli fardhon, fardhod dhuhri. Niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. Bi' sètan èkoto'. Ta' sah, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Usolli polè. Usolli. Usolli. Allah. Allahu Akbar. Kan sètan, nah. Ta' sah, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. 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 Allah. Allahu adzan aja bânnè atakbir, Bu. Mon sampè' pètto ngalè 14 arokat ghemmet bân jâng-bhâjâng ta' sah nèka, hadirin. Anapa? Tadâ' ulama sè ngollèyaghi lanjhâng lebbi dâri pètto ngalè. Mangkana niyat nèka bi' sètan kaulâ bân ajunan sè èpaghemmet kaadâ'. Molaè dâri jeddhing, hadirin. Èambâ bi' sètan sè anyama Walhan. Èteppa'è Walhan è jeddhing nèka molaè dâri wudu, engghâ rokèng cantèng kowar ghi' ka'èng. Nawai. Nawai. Asyhadu an la ilaha illallah. Nawai. Nawai. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi. Coba ka Ramadan sè èbâca. Pasèra? Walhan. Èkennengnga è jeddhing. Mangkana sampèyan mon tengnga malem ka jeddhing, Bu, pas bâdâ bâ'-kalèmbâ', dhuli tanya'aghi, "Walhan, yâ? Ngako, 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 kowa." Pola teppa' ka mattowana èghâdhuk bân cantèng lècèdhek. Lah, ini Walhan entar ka langghâr ka pabhâjângan. Sètan sè nomer duwâ' ngambâ' nyamana Khonzab. Terros nèka, "Ya Huson, Huson, Huson." Maka ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat. Mon andi' panyakèt was-was, cara nambhâ'ânna ghâmpang. Jhâ' tè-ngatè. Mon sajân tè-ngatè, sajân was-was. Was-was nèka cem-macem, bâdâ was-was najis. Kalowar dâri jeddhing, enga' sèng tambessè maso', bâcco polè. Kalowar, enga' sèng najis, bâcco polè. Apa ghemmet aèng mon bâdâ iyâ. Bâdâ was-was nèka Biyasana akèla. Marè akèla enga' sè metto kemmè èkèlaè polè. Enga' sè metto èkèlaè polè, capo' sèkèng. Mon ta' korpas. Wah, iko. Lah, makanya kata ulama, cara mengobati waswas al-ihtiyat, tarkul ihtiyat lil waswasah. Orèng sè andi' panyakèt waswas ka'dinto jhâ' tè-ngatè. Pala marè abâcco sampèyan kalowar, makè parasaan enga' sè alettèsan. La kalowar buktina jhâ' ghi' bâli'i polè. Ghi marè akèla pas enga' sè metto, mon ta' kèng ngatèla' sè ngalto' dinah la jhâ' ghi' bâli. Kecuali kèng èkatèla'è sè alonca' kemmèna, mon kèng ta' èkatèla'è dinah pon enga' sè ngrasana. Nèka mon ètorot bahaya, hadirin. Jhân waswas. Padâ bân takbir nèka kodhu labân ca'èpon ulama. Bi' atè kodhu labân. Allahu Akbar. Ta' sah, Bu. Tolong jhâ' ta' sah. Yâ, jhâ' sambit bân, jhâ' ngoca' bân atè, mon bân colo' bhâtal kèya makè sambhâjâng. La torot hadirin. Allahu Akbar. Makè enga' sè ta' sah. La mangkat pon dinah sah ta' sah pacang Allah. Apa cang al? Pan èbâli'i polè sah, Dik. Jhâ' bâdâ la ètemmo jhâ' sah makè èbâli'i polè. Èngghi. Ta' osa pon, la mangkat. Allahu Akbar, mangkat pon, essa ta' essa, apa cang Pangèran. Ta' osa bâli'i polè, dhu mon èbâli'i polè, ta' marè, Bu. Mangkana sè waswas, hadirin, pasèra saos andi' panyakèt waswas, ghân mangkèn ambu jhâ' tè-ngatè sampèyan. Karna tè-ngatèna orèng waswas nèka adhingghâl tè-ngatè. La terros pon. Kan terkadang sanèka niyat nèka. Kaulâ bân ajunan mon RA kan jhâ' abhâjâng, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala." Niyat kaulâ abhâjângnga fardhu dhuhur empa' raka'at adhep kiblat adaan ama'mum karna Allah Ta'ala. Nga' nèka sè èbâlâi èpalanjhâng, sementara ca'èpon kodhu cokop kalabân lafat Allahu Akbar. Ta' cokop. Allah, pas atè, niyat kaulâ abhâjângnga fardhu dhuhur empa' raka'at. Dâ' kodhu iyâ ta' marè sè è dâlem. Lah, makanya kata ulama, pon, abhâreng niyat atè kalabân colo' nèka bâdâ sè hakiki, bâdâ sè orfi. Ta' kodhu ngepres bânnè kapan. Allah, niyat kaulâ akbar lillahi ta'ala. Ta' kodhu sanèka, ta' kodhu abhâreng ca'èpon ulama. Sè penting ketika Allah atè niyat abhâjângnga, Allahu Akbar. Makè atè ghi' ta' marè terrossaghi è dâlem atè, ta' ponapa, ta' kodhu abhâreng. Jelas? Nèka parlo èpadâpa'. Karna orèng sè bânnya' dhâddhi waswas nèka. Dhâddhi kodhu abhâreng. Sementara sè ajhâr cè' lanjhângnga. Allah, niyat kaulâ abhâjângnga fardhu empa' raka'at. Ta' lem dâpa', hadirin. Arapa sè ajhâr lambâ' lanjhâng ghâllu? Allahu Akbar kodhu pandâ'. Dimma soro ngepres. Dhâddhi tèghâl, Bu, tèghâl. Pokok ghân mangkèn sampèyan kor la Allah, sampèyan lèsan Allah, atè niyat kaulâ abhâjângnga. Nèka cokop pon, makè la akbar è lem atè pagghun ghi' ta' marè. Nèka bhâjângnga pagghun essa. Pon ompama bâli'i polè. Ta' osa bâli'i polè, mangkat pon. Ngghi? Ta' osa, Pak. Allah, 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 Allah. Ta' osa sanèka, pon. Kok padâ bi' zaman konè, zaman konè lambâ' kan lampu nèka tèng kan èkaè'aghi, ta' ngghi, Bu? Dhâddhi bâdâ kabâ' èkaè' lampu sanèka. Abhâjâng è bâbâna was-was, Allah, Allah. Paè kènèng ta' kaè' kalambhina. Cekka' è attas dung, Allah, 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 dâ' iyâ. Ajâ mon teppen apa ghi' apa buru tako', Bu. Orèng mesti kon patakon, apa sè tako' ka orèng. Pon, pokok ghân mangkèn sè rasaos andi' panyakèt was-was, ambuwâghi ta' osa bâli'i polè, langsung mangkat. Essa ta' essa bânnè napa ca'èpon kaulâ panjhennengngan, tapè kasokanna Allah Subhanahu. Dhâddhi, enga' sè ta' essa èbâli'i polè. Bân èbâli'i polè essa. Kan ta' ètemmo. Panabit bârâs nèka sampèyan. Sè pentèng sanèka, sè rasaos was-was, pon. Soko nga' sè najjhis, ampon jhâ' ghi' bâccoè polè, kecuali kèng paddhâng èlettèsè, paddhâng kalabân tèngal. Marè akemmè akèla, enga' sè kalowar polè, mon ta' kèng paddhâng kalabân tèngal. Ibu nè cang ghellâ' pas kodhu corno' dâ' iyâ, enjâ'. Maksodda, paddhâng jhâ' kalowar kotoran polè, baru kèlaè polè. Kèng mon ta' paddhâng, ampon tèngghâl. Jelas, jelas. Nèka cara nambâi was-was. Mon ta' èpasanèka, jhân sara was-was, jhân sara. Kaulâ ghu' mon abhâjângnga dhuhur, nèka takbir kol 11. Pas jhâng kol tung, Allahu Akbar, dâ' iyâ. Kol 11, Allah, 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 dâ' iyâ. Pokok was-was. Tapè lakar sè biyasa was-was nèka mon ta' santrè bhindhâr ustad, kèyaè, nyaè. Mon rèng tanè, rang-rang was-was nèka. Ongghuwân. Sè bânnya' was-was nèka orèng tè-ngartèna rowa. Arapa? Karna orèng sè ngartè kasabhâjângnga macem paraddhuwâ, mangkana bi' sètan èentarè. Mon kalompo' nga' ghulâ bân sampèyan, enjâ' ta' was-was. Kapan èentar bi' sètan? Ta' osa ghudhâ, Kè. Ta' kèra essa bhâjângnga, Jeng. Ghulâ bân sampèyan abhâjâng. Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa', yâ. Ca'na sètan, adâ' remma kok. Ta' èentarè, ta' kalèrowan kabbhi. Sapa mon nyama lampir? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet, amin. Pon, ini pesan Nabi Muhammad. Mangkana, Nabi Muhammad, "Sènga', Mu'ad, ajhâri iman." Sanèka artèna. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka Allah, ibadah. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka manossa. Mangkana sè ka Allah ècontoaghi kalabân bhâjâng bi' Kanjeng Nabi, sè ka manossa kalabân sodako. Sanèka artèna, ma'lè ka tatangghâ bhâghus. Orèng mon la bisa dhunnya èparèngaghi, tèngka sè laèn sajân bhâghus, Bu. Karna manossa nèka sè biyasa èman nèka dhunnya. Èngghi napa èngghi? Sè biyasana andi' panyakèt cercer, ro. Onèng cercer? Cerrè' du kalè. Onèng, Ka', tandhâna cerrè', Ka'? Mon ajhâlân ta' ngèbâ roko', ngèbâ korèk ketto. Cercer jâ. Lamon la dhunnya ka orèng ta' èman nèka, insyaallah akhlakka bhâghus, hadirin. Insyaallah akhlakka bhâghus. Mangkana ghulâ man ka'dimman salalu ngabâlâ, torè pasoghi. Kèng mon soghi pamanfaat. Torè pabânnya' dhunnyana, kèng jhâ' andi' panyakèt, yâ jhâ' bâghi kabbhi, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ka'dinto ghi' odi'â lagghu'. Kèng mon bâdâ kasempadhân aberri', aberri' sanèka lho. Muharramat, bâdâ jâtèman, aparèng, Mekka ta' bânnya' ta' napa. Bâdâ masjid, aparèng. Bâdâ pambangonan masjid, koca' bi' sampèyan. Masjid èbângona, Lè'. Iyâ, Ka'. Ko' kabâ' bârâmpa trek, Ka'? Enjâ' èttong rè-karè è roma ta' èabit. Yâ, lo', lho. Makè nyombhâng kabâ' sèttong, mon sè hadir nèka aberri' tong-ngèdângan, nyagu ta' cokop sè masjid. Èngghi napa èngghi? Mellè mobil makè pètto', serrèng ghulâ ngolang. Mellè mobil makè 10, kèng pamanfaat ka tatangghâ, jhâ' kadhibi'i. Kabâlâ, è roma mobil pètto', Kè. Tako' bâdâ tatangghâ sakè' aparèksa'a ka Sorbhâjâ, ghibâ tang mobil. Daripada kakè nyalter, daripada kakè nyèwa ka Sorbhâjâ 500, ngèbâ ta' andi' bhâi, 450. Yâ, ra? Mènta bârâmpa, Bu? Mènta gratis. Yâ ngèbâ kathèl rowa. Bensin ongghâ, supir aroko', dâpa' ka Bhângkalan nangghing ngakan, mènta gratis. Ghân ollèna korang nèka la amanfaat ka tatangghâ, ta' èngghi? Sè èkoca' lambâ' nèko bânnè pas èbâghi kabbhi rowa. Tingkatta ghulâ bi' sampèyan bânnè tingkatta Siti Khadijah, hadirin. Bânnè tingkatta Sidina Utsman. Mon kapan tadâ' pas dhing orèng sè èkèco' adinana ngenneng. Kèng ghulâ bân sampèyan mon bâdâ kasempadhân sodako, torè sodako. Madrasah bâdâ pembangunan, nyombhâng. Tergantung kemampuan sampèyan. Sè mampu semmèn, semmèn. Mampu kabâ', kabâ'. Kabâ' ta' andi', bherrâs, bherrâs. Pèssè, pèssè. Ta' bisa nyombhâng alako. Ta' bisa sakalè nyombhâng rèna. Ta' bisa sakalè. Dinah jhâ' ca'-koca'è. Jhâ' kemampuan ta' dhâ-padâ. Sè ta' nyombhâng sakalè belum tentu cerrè', bisa saja kèng èman. Padâ èko. Jhâ' cerrè' bân èman èko bâlâ padâ. Yâ laèn, mon cerrè' jâjji, mon èman jâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas lagi. Lah, setelah diajari ilmu tiga ini, iman, amal, amal kepada Allah dan kepada manusia, Nabi terakhir, Sayyidina Mu'adz bin Jabal ongghâ dâ' ka jhârânna, salastarèna. Adâ' ghâllu kok sè kèya. Arapa, Pak? Ya Allah, haram pora bân sè tètè potè, yo. Ya Allah, pangodâ'aghi lagi ngabinè polè, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Awi, bisa lagi, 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 kok. Terus. Setengah jam terus. Malè mulai apik-cepik mari. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau ada orang mengaku iman kepada Allah tapi tidak sholat, sampaikan, orang yang hatinya iman tapi tidak sholat, tak kira selamat, hadirin. Sebaliknya, orang yang sholat tapi tidak iman kepada Allah, tak kira ètarèma bhâjângnga. Duwâ' nèka ta' nèng buwâng, duwâ' ka'dinto pagghun kodhu agandheng, hadirin. Makanya Rasul menyatakan, "Fa akhbirhum annallaha farada alaihim khamsa shalawatin." Sampaikan Mu'adz bin Jabal bahwa Allah memerintahkan lima sholat. Iman. Padahal sapa sè ghibâ, jâ? Enjâ' tang sandal haram, marè èlang è Mekkasân, lambâ'. Yâ, ghârâ-ghârâ dhi' entar-entar pas sandal dhi' saènggi, Bu. Yâ, yâ, ghulâ mon èlang ta' kèra sè towa, Bu, soalla nè'-kènè'. Yâ, ghulâ ampon ngemmat ghi' buru, Bu. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau iman sudah, kalau amal sudah, yang nomor tiga, fa akhbirhum annallaha farada alaihim shadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Mon atè la iman ka Allah, sè nomer duwâ' bâgi Mu'adz bin Jabal, ibadah dâ' ka Allah. Ini namanya hubungan vertikal. Kalau ke Allah sudah baik, yang nomor tiga sampaikan hubungan horizontal, manusia antar manusia. Yang kaya harus memberikan kepada yang miskin agar kehidupan stabil. Èngghi napa èngghi? Anapa? Kalau yang kaya tidak bersedekah, mon sè soghi ta' aparèng ka sè malarat, maka hidup tidak akan stabil. Sè soghi sajân soghi, sè malarat sajân mala. Bukankah harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya? Namun hatiku selalu bertanya-tanya banyak, mengapa kehidupan tidak merata? Sè lempo sajân lempo, sè koros sajân kèpa'. Èko. Nèngghu siswa anyar nèng na'-kana'. Nèngghu sakanca'an RA ghi ngene. Allah. Yâ, mor-omor bâru mangkèn pangajiân ngobbhârraghi api unggun yatim bi' na'-kana' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèngghâl, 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 ta' napa, Bu. Biyasa jhâ' laghi' kènè'. Ghulâ ghu ambu omor 70 ta' kèra bâr-obârân. Kalau sudah iman, maka kodhu èssè'è kalabân amal. Lah, amal ini ada dua. Yang pertama, hubungan vertikal dâ' Ghustè Allah, solat, pasa, nèka lho. Yang kedua, horizontal, hubungan antar manusia. Apa? Zakat. Apa? Sedekah. Ka'dinto hubungan manossa antar manossa. Haqqullah wa haqqul adami. Nèka sè èpakon ajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon tello' nèka èkaandi', manossa nèka samporna, hadirin. Atèna iman, ka Allah ibadah, ka tatangghâ bhâghus, manossa nèka bhâkal salamet. Maka kaulâ bân ajunan mangkèn torè ghi'-ghighi'. Mon sè tello' nèka andi' kabbhi kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Bhâjâng. Bhâjâng. Apasa? Sabulân. Sodako. Nah, ini cerrè'. Mon orèng lambâ', hadirin, ghulâ serrèng ngabâlâ, mon orèng lambâ', bâ' lambâ', èngghi napa èngghi? Mon orèng lambâ' nèka enten bâ' lambâ', kalambhi èbâghi ka tatangghâ, nyara-nyara rowa. Mangkèn, enten ta' èbâghi ka tatangghâ mangkèn kalambhi. Makè èbâghiyâ bânnè sè anyar, yâ lè' bâghi ka jârâjâ. Arapa, Bu? Mèyang ko' mon ngangghuy jiyâ, lè'. Loh, sè aghellâ' mon kasampèyan mèyang, makè rèng jârâjâ mèyang, Bu. Dhâddhi mon rèng jârâjâ kolèng nyangghu kolèng bârâkah bi' sampèyan. Nyangghu dhibi' mèyang èbâghi ka rèng jârâjâ. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mangkèn nèka kalambhi, ya Allah. Salumarè nèka ta' èangghuy, ghi' mellè polè, bâdâ mantan nyèkot, tellasan sè sibuk kalambhi. Jhâ' tellasan ghi' korang samènggu, saaduwân kalambhi bân tatangghâna ta' marè. Bhender. Tellasan ghi' korang samènggu, kalambhina la ta' èsetrika, la ta' èkastok, la ta' èsabâ'i lumarè. Arapa? Sè èpataowa satèya bâdâ rèng dâteng èangka'aghi. Arèya lè' tang kalambhi engko' sè mellè, dâ'-adâ' kan mellè online, bârnana cocok, èngghâ pan dâteng pa ta' cocok, cuman jhâ' karè majâr èpabâli ta' èbâghi, bi' ko' bâkona sèkot, bi' ko' èkabâlâ ka tokang sèkot, èro palorosa, bâbâna èro satèya bâkattasan, dâ'enna' garis, sè bân bâbâ dâ'enna' kattas, ma' lè' ta' padâ kan bâ'na bâk towa, tang kolè' kan ta' padâ cocok, polana bâk èlèng, dhâddhi bi' ko' èkabâlâ, bân lè' ma' lè' pas cocok, bi' ko' èkabâlâ. Sè akopa' kakè sè èkoca'. Mon tang kalompo' è bun lao', jhâ' enjâ' dâ' sè dâ' iyâ. Ngaghellâ'. Tèngghu mon tang kalompo', tèngghu, tèngghu. Aramè akoca'an celleng, nyangghu salpa akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca'an celleng makè tellasan ta' asalèn dâ' rèng tao, dâ'. Pa' tellasan, pagghun koca'na jhuko'. Èngghi bâ' audu' tapènè aèng mèra, kèra-kèra èbâlik celleng polè dâ' iyâ. Ayo. Cè' mon rèng binè' kodhung, marè èangghuy bâri'. Ka' kanto bâri', pas ghellâ' kanto polè. Tandhâ èangghuy mon bârnana padâ. Èngghi napa èngghi? Enjâ' tellasan bâdâ sè ta' abhâjâng ka masjid gara-gara rukuna padâ bân dhing rèng jârâjâna. Lah, orang dulu itu sè penting asadhâka, mon masalah dhing dhibi' ta' èpèkkèr, hadirin. Nèka rèng lambâ', salèkoran lambâ', nyambelli ajâm, kan? Èaterraghi kon kèyaè, èaterraghi ka tatangghâ. Mangkèn, alhamdulillah, salèkoran pagghun nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Ka kèyaè ta' ater, lo ater kon kèyaè. Apa kon kèyaè nyambelli bâllu' èko? Mangkèn nyambelliyâ satos apa ca'na kèyaè. Sè penting kaulâ bân sampèyan asadhâka ka kèyaè. Sebagai bentuk penghormatan, polana kèyaè ampon ajâgâ bân molang pottra kaulâ bân ajunan. Lambâ' nèka ka kèyaè ater, marè kèyaè, tatangghâ èater, Lè'. Mangkèn, ambu. Ka jârâjâ ta' ater, Lè'. Jârâ ko' ka jârâjâ. Arapa? Pasa'an bâri' ater ta' èbâles, kowe. Èporoba jhuko'. Tapè nèka è Bhângkalan, Bu. È Bhângkalan. Mon è Somalang cèpon sara'an, Bu. Mandhâr bi' Allah èsapora'a. Amin. Mandhâr bi' Allah èpasaèya. Pon, sè partama sè kodhu ajhârraghi ka na'-kana', i. Sè nomer duwâ', a. Amal. Amal nèka bâdâ duwâ', bâdâ amal sè berhubungan kalabân Allah, Nabi menyebut sholat. Atau hubungan yang kedua namanya antar manusia, Nabi menyebut sedekah. Kenapa Rasul kok menyebutkan ibadah sholat, padahal sè èwâjibbhâghi nèka bânnè coma sholat, hadirin? Pasa wajib, haji wajib. Karena ibadah sè nya'-bânnya' ka Allah ka'dinto bhungkana bâdâ è bhâjâng. Bahkan ca'èpon ulama, rukun Islam yang lima itu ada di sholat. Rukun Islam lèma', sèttong syahadat, duwâ' sholat, tello' zakat, empa' pasa, lèma' haji. Ma' lèma' nèka ca'èpon ulama bâdâ è bhâjâng. Mangkana, "As-shalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sholat itu adalah tiang dari agama. Barang siapa yang mendirikan sholat, maka dia mendirikan semua agama. Pasèra orèng sè ta' abhâjâng, faqad hadamaddin, dia sudah merobohkan dan menghancurkan agama. Sè partama, syahadat. Bâdâ napa tadâ' è sholat nèka? Bâdâ. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bâdâ syahadat è sholat, bâdâ. Sè nomer duwâ', sholat, syahadat, sholat. Sholat è sholat bâdâ. Iyâ, iyâ, jhâ' la sholat tadi ka sholat. Atau sholat yang bimakna du'a. Sholat nèka bâdâ duwâ'. Ada sholat yang bimakna menyembah, ada sholat sè amakna du'a. Du'a è dâlem bhâjâng bâdâ. "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Sè nomer tello', zakat. Bâdâ zakat nèka è dâlem bhâjâng. Karena zakat ka'dinto dâri tazkiyah, bersè. Orèng mon abhâjâng bersè napa ta' bersè? Mon ta' bersè, ta' ollè abhâjâng. Hadirin, kodhu bersè dâri hadas kènè', dâri hadas rajâ. Sè nomer empa', pasa. Kaulâ tanya, è dâlem bhâjâng pasa bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Mangkana mon abhâjâng nyocop permen ta' sah bhâjângnga. Kenapa? Sholat itu harus puasa. Yang nomor lima, haji. Ma ma'nal haji? Haji nèka al-qasdu, asajjhâ. Bhâjâng bâdâ sajjhâna napa bhunten? Orèng mon abhâjâng ta' aniyat, essa napa ta' essa? Mala okorna bhâjâng bâdâ neng niyat nèka. Mangkana bi' sètan sè èganggu kaadâ' rèng abhâjâng nèka niyat, jâ. Mangkana pas muncul was-was, kan? Usolli, usolli, usolli fardhon, fardhu dhuhri. Niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. Bi' sètan èkoto'. Ta' sah, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. Usolli polè. Usolli. Usolli. Allah. Allahu Akbar. Kan sètan, nah. Ta' sah, Bu. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli. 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 Allah. Allahu Akbar. Adzan ajâ bânnè atakbir, Bu. Mon sampè' pètto ngalè 14 harokat ghemmet bân jâng-bhâjâng ta' sah nèka, hadirin. Anapa? Tadâ' ulama sè ngollèyaghi lanjhâng lebbi dâri pètto ngalè. Mangkana niyat nèka bi' sètan kaulâ bân ajunan sè èpaghemmet kaadâ'. Molaè dâri jeddhing, hadirin. Èambâ bi' sètan sè anyama Walhan. Èteppanè Walhan è jeddhing nèka, molaè dâri wudu, karo kèng cantèng, kowar ghi' ka'èng. Nawai. Nawai. Asyhadu an la ilaha illallah. Nawai. Nawai. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi. Yâ, Pa', karo madon sè èbâca. Pasèra? Walhan. Èkennengnga è jeddhing. Mangkana sampèyan mon tengnga malem ka jeddhing, bukka bâdâ bâ' kalèmbâ', dhuli tanya'aghi. "Walhan, yâ? Ngako, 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 kowa." Pola teppa' ka mattowana ghâdhuk bân cantèng lè cèthagghâ. Lah, ini Walhan entar ka langghâr ka bhâbhâjângan. Sètan sè nomer duwâ' ngambâ' nyamana Khonzab. Terros nèka, "Ya Huson, Huson, Huson." Maka ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat. Mon andi' panyakèt was-was, cara nambhâ'ânna ghâmpang. Jhâ' tè-ngatè. Mon sajân tè-ngatè, sajân was-was. Was-was nèka cem-macem, bâdâ was-was najis. Kalowar dâri jeddhing, enga' sèng tambessè maso', bâcco polè. Kalowar, enga' sèng najis, bâcco polè. Apa ghemmet aèng mon bâdâ iyâ. Bâdâ was-was nèka biyasana akèla. Marè akèla enga' sèng metto kemmè èkèlaè polè. Enga' sèng metto èkèlaè polè, capo' sèkèng. Mon ta' korpas. Wah, iko. Lah, makanya kata ulama, cara mengobati waswas al-ihtiyat, tarkul ihtiyat lil waswasah. Orèng sè andi' panyakèt waswas ka'dinto jhâ' tè-ngatè. Pala marè abâcco sampèyan kalowar, makè parasaan enga' sèng alettèsan. La kalowar buktèna jhâ' ghi' bâli'i polè. Èngghi, marè akèla pas enga' sèng metto, mon ta' kèng ngatèla' sèng alto' dinah la jhâ' ghi' bâli. Kecuali kèng èkatèla'è sè alonca' kemmèna, mon kèng ta' èkatèla'è dinah pon enga' sèng rassana. Nèka mon ètorot bahaya, hadirin. Jhân was-was. Padâ bân takbir nèka, kodhu labân ca'èpon ulama. Bi' atè kodhu labân. Allahu Akbar. Ta' sah, Bu. Tolong jhâ' ta' sah. Yâ, jhâ' sambit bân, jhâ' ngoca' bân atè, mon bân colo' bhâtal kèya makè sambhâjâng. La torot, hadirin. Allahu Akbar. Makè enga' sèng ta' sah. La mangkat pon dinah sah ta' sah, apa ca'na Allah. Apa ca'na Allah. Pan èbâli'i polè sah, dhi. Jhâ' bâdâ lo' ètemmo jhâ' sah makè èbâli'i polè. Èngghi. Ta' osa pon, la mangkat. Allahu Akbar, mangkat pon, sah ta' sah, apa ca'na Pangèran. Ta' osa bâli'i polè, dhu mon bâli'i polè, ta' marè, Bu. Mangkana sè was-was, hadirin, pasèra saos andi' panyakèt was-was, ghân mangkèn ambu jhâ' tè-ngatè sampèyan. Karna tè-ngatèna orèng was-was nèka adhingghâl tè-ngatè. La terros pon. Kan terkadang sanèka niyat nèka. Kaulâ bân ajunan mon RA kan jhâ' abhâjâng, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala." Niyat kaulâ abhâjânga fardhu dhuhur empa' raka'at adhep kiblat adaan ama'mum karana Allah Ta'ala. Nga' nèka sè èbâli'i èpalanjhâng, sementara ca'èpon kodhu cokop kalabân lafad Allahu Akbar. Ta' cokop. Allah, pas atè, niyat kaulâ abhâjânga fardhu dhuhur empa' raka'at. Dâ' kodhu iyâ ta' marè sè è dâlem. Lah, makanya kata ulama, pon, abhâreng niyat atè kalabân colo' nèka bâdâ sè hakiki, bâdâ sè orfi. Ta' kodhu ngepres bânnè kapan. Allah, niyat kaulâ akbar lillahi ta'ala. Ta' kodhu sanèka, ta' kodhu abhâreng ca'èpon ulama. Sè penting ketika Allah atè niyat abhâjânga, Allahu Akbar. Makè atè ghi' ta' marè terrossaghi è dâlem atè, ta' ponapa, ta' kodhu abhâreng. Jelas? Nèka parlo èpadâpa'. Karna orèng sè bânnya' dhâddhi was-was nèka. Dhâddhi kodhu abhâreng. Sementara sè ajhâr cè' lanjhângnga. Allah, niyat kaulâ abhâjânga fardhu empa' raka'at. Ta' lem dâpa', hadirin. Arapa sè ajhâr lambâ' lanjhâng ghâllu, Allahu Akbar kodhu pandâ', dimma soro ngepres. Dhâddhi tèghâl, Bu, tèghâl. Pokok ghân mangkèn sampèyan kor la Allah, sampèyan lèsan Allah atè niyat kaulâ abhâjânga. Nèka cokop pon, makè la akbar è dâlem atè pagghun ghi' ta' marè. Nèka bhâjânga pagghun sah. Ghun ompama bâli'i polè. Ta' osa bâli'i polè, mangkat pon. Ngghi? Ta' osa, Pak. Allah, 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 Allah. Ta' osa sanèka, pon. Kok padâ bi' zaman konè, zaman konè lambâ' kan lampu nèka tèng kan èkaè'aghi, ta' ngghi, Bu? Dhâddhi bâdâ kabâ' èkaèng lampu sanèka. Abhâjâng è bâbâna was-was. Allah, Allah. Paè kènèng ta' kaè' kalambhina. Cekka' è attas dung. Allah, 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 dâ' iyâ. Ajâ mon teppa'na apa buru tako', Bu. Orèng mesti kon patakon, apa sè tako' ka orèng? Pon, pokok ghân mangkèn sèra saos andi' panyakèt was-was, ambuwâghi ta' osa bâli'i polè, langsung mangkat. Essa ta' essa bânnè napa ca'èpon kaulâ panjhennengngan, tapè kasokanna Allah Subhanahu. Dhâddhi, enga' sè ta' essa èbâli'i polè. Bânnè bâli'i polè essa. Padâ ta' ètemmo. Panabit bârâs nèka sampèyan. Sè pentèng sanèka, sèra saos was-was, pon. Soko nga' sè najjhis, ampon jhâ' ghi' beccowè polè, kecuali kèng paddhâng èlettèsè, paddhâng kalabân tèngal. Marè akemmè akèla, enga' sè kalowar polè, mon ta' kèng paddhâng kalabân tèngal. Ibu ni cangghellâ' pas kodhu corno' dâ' iyâ, enjâ'. Maksodda, paddhâng jhâ' kalowar kotoran polè, baru kèlaè polè. Kèng mon ta' paddhâng, ampon tèngghâl. Jelas, jelas. Nèka cara nambâi was-was. Mon ta' èpasanèka, jhân sara was-was, jhân sara. Kaulâ ghu' mon abhâjângnga dhuhur, nèka takbir kol 11. Pas jhâng kol tung, Allahu Akbar, dâ' iyâ. Kol 11, Allah, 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 dâ' iyâ. Pokok was-was. Tapè lakar sè biyasa was-was nèka mon ta' santrè bhindhâr ustad, kèyaè, nyaè. Mon rèng tanè, rang-rang was-was rèka. Ongghuwân. Sè bânnya' was-was nèka orèng tè-ngartèna rowa. Arapa? Karna orèng sè ngartè kasabhâjângnga macem paradduwâ, mangkana bi' sètan èentarè. Mon kaulâ poka' ghuna bân sampèyan, enjâ' ta' was-was. Kapan èentarè bi' sètan? Ta' osa ghudhâ, Kè. Ta' kèra sabhâjângnga, Jeng. Ghulâ bân sampèyan abhâjâng. Allahu Akbar, ollè tello', ollè empa', yè. Kacang sètan, adâ' remma kok. Ta' èentarè, ta' kalèrowan kabbhi. Sapa mon nyama lampir? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet, amin. Pon, ini pesan Nabi Muhammad. Mangkana, Nabi Muhammad, "Sènga', Mu'ad, ajhâri iman." Sanèka artèna. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka Allah, ibadah. Sè nomer duwâ', ajhâri amal ka manossa. Mangkana sè ka Allah ècontowaghi kalabân bhâjâng bi' Kanjeng Nabi, sè ka manossa kalabân sodako. Sanèka artèna, ma'lè ka tatangghâ bhâghus. Orèng mon la bisa dhunnya èparèngaghi, tèngka sè laèn sajân bhâghus, Bu. Karna manossa nèka sè biyasa èman nèka dhunnya. Èngghi napa èngghi? Sè biyasana andi' panyakèt cercer, ro. Onèng cercer? Cerrè' du kalè. Onèng, Ka', tandhâna cerrè', Ka'? Mon ajhâlân ta' ngèbâ roko', ngèbâ korèk ketto. Cercer jiyâ. Lah, mon la dhunnya ka orèng ta' èman nèka, insyaallah akhlakka bhâghus, hadirin. Insyaallah akhlakka bhâghus. Mangkana ghulâ man ka'dimman salalu ngabâlâ, torè pasoghi. Kèng mon soghi pamanfaat. Torè pabânnya' dhunnyana, kèng jhâ' andi' panyakèt, yâ jhâ' bâghi kabbhi, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ka'dinto ghi' odi'â lagghu'. Kèng mon bâdâ kasempadhân aberri', aberri', sanèka lho. Muharramat, bâdâ jhâtèman, aparèng, maka ta' bânnya' ta' napa. Bâdâ masjid, aparèng. Bâdâ pambangonan masjid, koca' bi' sampèyan. Masjid èbângon, Lè'. Iyâ, Ka'. Ko' kabâ' bârâmpa trek, Ka'? Enjâ' èttong rè-karè è roma ta' èabit. Yâ, lo', lho. Makè nyombhâng kabâ' sèttong, mon sè hadir nèka aberri' tong-ngèdângan, nyagu ta' cokop samasjid. Èngghi napa èngghi? Mellè mobil makè pètto', serrèng ghulâ ngolang. Mellè mobil makè 10, kèng pamanfaat ka tatangghâ, jhâ' kadhibi'i. Kabâlâ, è roma mobil pètto', Kè'. Tako' bâdâ tatangghâ sakè' aparèksa'a ka Sorbhâjâ, ghibâ tang mobil. Daripada kakè nyalter, daripada kakè nyewa ka Sorbhâjâ 500, ngèbâ ta' andi' bhâi, 450. Yâ, ra? Mènta bârâmpa, Bu? Mènta gratis. Yâ ngèbâ kathèl rowa. Bensin ongghâ, supir aroko', dâpa' ka Bhângkalan nangghing ngakan, mènta gratis. Ghân ollèna korang nèka la amanfaat ka tatangghâ, ta' èngghi? Sè èkoca' lambâ' nèko bânnè pas èbâghi kabbhi rowa. Tingkatta ghulâ bi' sampèyan bânnè tingkatta Siti Khadijah, hadirin. Bânnè tingkatta Sidina Utsman. Mon kapan tadâ' pas dhing orèng sè èkèco' adinana ngenneng. Kèng ghulâ bân sampèyan mon bâdâ kasempadhân sodako, torè sodako. Madrasah bâdâ pembangunan, nyombhâng. Tergantung kemampuan sampèyan. Sè mampu semmèn, semmèn. Mampu kabâ', kabâ'. Kabâ' ta' andi', bherrâs, bherrâs. Pèssè, pèssè. Ta' bisa nyombhâng alako. Ta' bisa sakalè nyombhâng rèna. Ta' bisa sakalè. Dinah jhâ' ca'-koca'è. Jhâ' kemampuan ta' dhâ-padâ. Sè ta' nyombhâng sakalè belum tentu cerrè', bisa saja kèng èman. Padâ èko. Jhâ' cerrè' bân èman èko bâlâ padâ. Yâ laèn, mon cerrè' jâjhi, mon èman jâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas lagi. Lah, setelah diajari ilmu tiga ini, iman, amal, amal kepada Allah dan kepada manusia. Nabi terakhir, Sayyidina Mu'adz bin Jabal ongghâ dâ' ka jhârânna, salastarèna. Arapa, Pak? Ya Allah, haram pora bân satèya potè, ya. Ya Allah, pangodâ'aghi raghi ngabinèya polè, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Awi, wis lagi lagi, ini jadi kok. Terus. Setengah jam terus. Paling mulai apik-cepik mari. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau ada orang mengaku iman kepada Allah tapi tidak sholat, sampaikan. Orang yang hatinya iman tapi tidak sholat, ta' kèra salamet, hadirin. Sebaliknya, orang yang sholat tapi tidak iman kepada Allah, ta' kèra ètarèma bhâjângnga. Duwâ' nèka ta' nèng buwâng, duwâ' ka'dinto pagghun kodhu aghântèng, hadirin. Makanya Rasul menyatakan, "Fa akhbirhum annallaha farada alaihim khamsa shalawatin." Sampaikan Mu'adz bin Jabal bahwa Allah memerintahkan lima sholat. Iman. Sandal sapa sè èghibâ, jâ? Enjâ' tang sandal haram, marè èlang è Mekkasân lambâ'. Yâ, gara-gara dhi, entar-entar pas sandal dhi sè èghibâ. Yâ, yang dhi, yâ, ghulâ mon èlang ta' kèra sè towa, Bung, soalla nè' kènè'. Yâ, ghulâ pon ngemmat ghi' buru rowa. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau iman sudah, kalau amal sudah, yang nomor tiga, fa akhbirhum annallaha farada alaihim shadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Mon atè la iman ka Allah, sè nomer duwâ' bâgi Mu'adz bin Jabal, ibadah dâ' ka Allah. Ini namanya hubungan vertikal. Kalau ke Allah sudah baik, yang nomor tiga sampaikan hubungan horizontal, manusia antar manusia. Yang kaya harus memberikan kepada yang miskin agar kehidupan stabil. Èngghi napa èngghi? Anapa? Kalau yang kaya tidak bersedekah, mon sè soghi ta' aparèng ka sè malarat, maka hidup tidak akan stabil. Sè soghi sajân soghi, sè malarat sajân. Bukankah harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya? Namun hatiku selalu bertanya-tanya banyak, mengapa kehidupan tidak merata? Sè lempo sajân lempo, sè koros sajân kèpa'. Èko. Nèngghu siswa anyar nèng kana'. Nèngghu sakanca'an RA ghi ngene. Allah. Yâ, mor-omor bâru' mangkèn pangajiân ngobbhârraghi api unggun yatim dinna' kana' kènè. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèngghâl, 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 ta' napa, Bu. Biyasa jhâ' lagi kènè. Ghulâ ghu ambu omor 70 ta' kèra bâr-obârân. Kalau sudah iman, maka kodhu èssè'è kalabân amal. Lah, amal ini ada dua. Yang pertama, hubungan vertikal dâ' Ghustè Allah, solat, pasa, nèka lho. Yang kedua, horizontal, hubungan antar manusia. Apa? Zakat. Apa? Sedekah. Ka'dinto hubungan manossa antar, haqqullah wa haqqul adami. Nèka sè èpakon ajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon tello' nèka èkaandi', manossa nèka samporna, hadirin. Atèna iman ka Allah, ibadah ka tatangghâ bhâghus, manossa nèka bhâkal salamet. Maka kaulâ bân ajunan mangkèn torè ghi'-ghighi'. Mon sè tello' nèka andi' kabbhi kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Bhâjâng. Bhâjâng. Apasa? Sabulân. Sodako. Nah, ini cerrè'. Mon orèng lambâ', hadirin, ghulâ serrèng ngabâlâ, mon orèng lambâ', bâ' lambâ', èngghi napa èngghi? Mon orèng lambâ' nèka enten bâ' lambâ', kalambhi èbâghi ka tatangghâ, nyara-nyara rowa. Mangkèn, enten ta' èbâghi ka tatangghâ mangkèn kalambhi. Mangkèn èbâghiyâ bânnè sè anyar, yâ lè' bâghi ka jârâjâ. Arapa, Bu? Mèyang ko' mon ngangghuy jiyâ, Lè'. Loh, sè aghellâ' mon ka sampèyan mèyang, makè rèng jârâjâ mèyang, Bu. Dhâddhi mon rèng jârèya kolèng nyengghu kolèng bârâkay bisa. Nyengghu dhibi' mèyang èbâghi ka rèng jârèya. Èngghi napa èngghi? Jhâ' mangkèn nèka kalambhi, ya Allah. Salumarè nèka ta' èangghuy, ghi' mellè polè, bâdâ mantan nyèkot, tellasan sè sibuk kalambhi. Jhâ' tellasan ghi' korang samènggu, saaduwân kalambhi bân tatangghâna ta' marè. Bhender. Tellasan ghi' korang samènggu, kalambhina la ta' èsetrika, la ta' èkastok, la ta' èsabâ' è lumarè. Arapa? Sè èpataowa satèya bâdâ rèng dâteng èangka'aghi. Arèya lè' tang kalambhi engko' sè mellè, dâ'-adâ' kan mellè online, bârnana cocok, èngghâ pandâteng pa ta' cocok, cuman jhâ' karè majâr èpabâli ta' èbâghi, bi' ko' bâkona sèkot, bi' ko' èkabâlâ ka tokang sèkot, èro paloro, sè bâbâna èro satèya bâkatasan, dâ' enna' garis, sè bân bâbâna enna' ka attas, ma' lè' ta' padâ, kan bâ'na bâk towa, tang kolè' kan ta' padâ cocok, polana bâk celleng, dhâddhi bi' ko' èkabâlâ, bân lè' ma' lè' pas cocok, bi' ko' èkabâlâ. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Mon tang kalompo' è bun lao' jhâ' enjâ' dâ' sè dâ' iyâ. Enga' ghellâ'. Tèngghu mon tang kalompo' bun, tèngghu, tèngghu. Aramè akoca'an celleng, nyengghu salpa akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca'an celleng makè tellasan ta' asalèn dâ' rèng tao, rè. Pa' tellasan, pagghun koca'na jhuko'. Èngghi bâ' audu' tapènè aèng mèra, ghir-ghir èbâlik celleng polè dâ' iyâ. Ayo. Jhâ' mon rèng binè' kodhung, marè èangghuy bâri'. Ka' kanto bâri', pas ghellâ' kanto polè. Ta' endâ' èangghuy mon bârnana padâ. Èngghi napa èngghi? Jhâ' tellasan bâdâ sè ta' abhâjâng ka masjid gara-gara rukuna padâ bân dhing rèng jârâjâna. Lah, orang dulu itu sè penting asadâka, mon masalah dhing dhibi' ta' èpèkkèr, hadirin. Nèka rèng lambâ', salèkoran lambâ', nyambelli ajâm, kan? Èaterraghi kon kèyaè, èaterraghi ka tatangghâ. Mangkèn, alhamdulillah, salèkoran pagghun nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Ka kèyaè ta' ater, lo ater kon kèyaè. Apa kon kèyaè nyambelli bâllu' èko? Makè nyambelliyâ satos apa ca'na kèyaè. Sè penting kaulâ bân sampèyan asadâka ka kèyaè sebagai bentuk penghormatan polana kèyaè ampon ajâgâ bân molang pottra kaulâ bân ajunan. Lambâ' nèka ka kèyaè ater, marè kèyaè, tatangghâ èaterrè. Mangkèn ambu. Ka jârâjâ ta' ater, Lè'. Jârâ ko' ka jârâjâ. Arapa? Pasa'an bâri' ater ta' èbâles, kowe. Èporop jhuko'. Tapè nèka è Bhângkalan, Bu. È Bhângkalan. Mon è Somalang cèpon sara'an, Bu. Mandhâr bi' Allah èsapora'a. Amin. Mandhâr bi' Allah èpasaèya. Pon, sè partama sè kodhu ajhârraghi kana'-kana', I. Sè nomer duwâ', A. Amal. Amal nèka bâdâ duwâ', bâdâ amal sè berhubungan kalabân Allah. Nabi menyebut salat. Atau hubungan yang kedua namanya antar manusia. Nabi menyebut sedekah. Kenapa Rasul kok menyebutkan ibadah salat, padahal sè èwâjibbhâghi nèka bânnè coma salat, hadirin? Pasa wajib, hajji wajib. Karena ibadah sè nya'-bânnya' ka Allah ka'dinto bhungkana bâdâ è bhâjâng. Bahkan ca'èpon ulama, rukun Islam yang lima itu ada di salat. Rukun Islam lèma', sèttong syahadat, duwâ' salat, tello' zakat, empa' pasa, lèma' hajji. Ma' lèma' nèka ca'èpon ulama bâdâ è bhâjâng. Mangkana, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man"